Kei te tahatika o te moana o Te Mānukanuka o Hoturoa, otirā o Manukau, e anga atu ana ki te pane, ki te ihu o Mataoho, ki te motu o Hiaroa. Koia tēnei, ko te ūnga mai o ngā mātua me ngā tūpuna o Tainui waka i tōna ūnga mai ki roto o Tāmaki. Koia tēnei ko te whare wānanga tuatahi i roto o Tāmaki Makaurau i tīmatangia mai rā e Rakataurā mā, otirā a Hape, ā, i a Hiaroa mā, ka ara ake ko ngā karakia mō ngā manu, ā, nā, ko te hononga, ko te manu kau. Ka kitea nuitia ko te tupua tāroaroa nei a Mataoho, ā, me ōna tapuwae, me tōna pane, me tōna ihu, otirā, ā, a Kaiwhare, ā, a Taramainuku, ngā taniwha tupuna i roto i a Tāmaki Makaurau. Kua noho paihere nei hei manaaki i a Waikato Tainui i roto i tēnei pito o te whenua, otirā ko te nohoanga mai o Te Wherowhero me ana me ōna ope tauā i roto i a Ihumātao i te wā i raro i te maunga o Māngere puta atu rā ki te moana o Mānuka.